Godius Films, double favor without limits. GN Films, Good News Films, Double Favor Without Limits. Ubuzima buguha icyo wabubikije, ubuzima buguha icyo wabubikije. Iyo ubikije neza buyiguha n'inyungu. Bose umuzigo turawushukanye. Akazi mwakabonye gute? Akazi ni sawa, nta kibazo na kimwe dufise nako. Abahungu banjye bari? Bose twe ntugire ikibazo, bajye twasize tubaboshe tubagize abo si itomati naho nyene z'igiponda. Ubu ushatse kunyereka rero ko ari mwe mufite akazi gakomeye cyane mwakoze, abahungu banjye bari hasi cyane, bari cheap. Twashatse kwereka ko natwe dushoboye, si abahungu bonyene bashoboye karya kazi, natwe turashoboye. Sigaye si ukubahemba. Ntudutebereze. Bose kandi udukwirize wibuke utore inzira yitware nayo isoda. Uzabaze n'abarya bahungu, mu kazi kanjye nta muntu untegeka uko mpemba, muri kumva neza? Akazi Mbahemba twakoze neza. neza. Mbahemba neza ku buryo nkurikije n'akazi mwakoze, kandi nkanabahemba nzi neza ko amafaranga ndi bubahereze ari bubashimishe. Hari ikindi kintu mushaka? Tunyarukirize, hariyo n'abandi bantu badukeneye ku kazi. Ibyo ntabwo bindeba, mwende mbazana amafaranga yanyu. Sawa sawa. Yega, ariko ndakubwire, Egide ibintu ariko arankorera birarenze. Uzi ko asigaye amvanga, ntegerezwa kumwihora kandi nciye kuri uyu mubosi Patrick. Akuvanga wowe uzi jewe ibintu ureme angirira jewe. Mugabo nagira ndakubwire, nari narabuze neza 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 hano nzomukora nkamukorogoshora nawe akumva, mugabo nza nahatora ahubwo ongerako kwa Patrick tugira ubwizigirwa, urabona bwa bundi. Ariko nagira ndakubitse naho mvuyeyo ntabujinga. Wewe ubizi gute wo kutontanga nawe uzokwenda umvemo nje Oya, nzoba uwa mbere mu nzo kugukuramo. Zari inkuru ntuzuhavumvamwo, gusa nyene tugumye ibanga aha nyene. Sawa, harya ko twamenyanye na Patrick tuzogerageza uburyo bwose tubakomeshe barya batibe ku buryo badasubira guhabwa amadiri n'uyu mubosi Patrick. Abone ko ata madiri azosubira gukinana n'abahungu kiretse Brother, ndabizi ko uri umusenzi, ariko ndagomba ndagusaba ikintu kimwe. Ndashaka ndagusabe ko kongereza gusenga, ukabishyiramo ingufu nyinshi. Chris, kumenya uri kurantera ubwoba, habaye iki? Ntabwo washaka kugutera, ahubwo nshatse gusa kukubwiza ukuri. Ah, Urukundo rwawe na Tati ntabwo bizokoroha. Ndabona harimo intambamyi nyinshi. Impamvu mvuze uko, ndabizi ko urantahora. Hirya y'ejo nari kumwe n'umugenzi wanje yitwa Ken. Yambwiye yuko Tatiana yari asanzwe afise uwundi mukunzi, ngo uwo mukunzi yitwa Iva, kandi numva uwo Iva akakora ibishoboka byose kugira ngo ngere kumwisubiza Tatiana. Igiteye ubwoba ni uko uwo Iva atanguye kukurondera wewe, kandi numva mu migambi yiwe ashobora kukugirira nabi. Ariko brother, uyo Iva natanguye kubwira ko amatohoza nzodiringa nawe. Chris, warushe ntaruhuka. Nakoresheje inguvu nyinshi, ninvestisa umwanya wanje mu rukundo rwanje rwa mbere na Diva. Igihe rwari rumaze kubakika neza, nanjye nari ntanguye kubona umengo agacu kareyutse, nari ntanguye kugira ivyizigiro vy'umunezero, wa munezero nabuze. Nari mbona umengo wari utekeye muri Diva. Ndamuravye namubona nk'igisubizo canke solution, inyishu ku bibazo vyanje bitari bike. Igihe kiramunyaka, none ubu naho n'ubu no kuri Tati. Chris, sinzi ko ushobora kunyumva, sinzi ko ushobora kuntahura. Nakoze ibishoboka vyose kugira ngo nkunde Tati, ndamukunda, kandi intambwe twari tugeze ko urayizi, urabona ko ishimishije. Twari tugiye gukora mariage, none nawe intambamyi ngizo. Je me demande, Chris, ni kihe kibi je nakoze, nakoreye isi? Nayahe makosa, nubuhe bubi King Sabas afise bwotuma igihe cose umunezero wanje utanguye kubakika haza ikintu kikawunyaka, haza ikintu kigasambura umunezero maze igihe kinini nubaka? Si réellement Tati nawe yobagira nce mu myanya y'intoki, nambariye iki? Hari ibintu nariko ndumva, hari ibintu nariko ndatahura. Why me? Kubera iki gihe cose jewe ibibazo bitaha iwanje, agahinda gataha iwanje, umubabaro utaha iwanje, amarira ambera ishuka yo kwisasira n'iyo kwifuka? Kubera iki? Kubera iki? Ni ryari je nzoronka umunezero ushitse? Canke Imana irambwira yuko mu bantu bagenewe umunezero je noba ntarimo? Chris, bino bintu birandenze. Raba mama ntashaka Tati, ngibi ibindi navyo vyitayemo. Nkora iki? Ndarusha. Eje nawe nakubwiye, nakubwiye tureke kwizera abakobwa, urarahira. Raba ibintu baraye batugiriye. Gufata bakaza kutwugarana mpaka amafaranga bakayajyana kwa bosi, bakaza gutelefona amafaranga bamaze kuyajyana, ariko twebwe twahora tuyatwara. Wewe wumva ibyo bintu bimeze gute? Aho ntumva ko harimo agahatsi? Share, nuko nahora nihagararako, ari kino ncuro numva izo mu nda ziriko ziraka. Ntibatubigiho, ndagowe mana. Ehera bareme, umviriza rero, ahubwo dusenga Imana ijya mizigo ube washitse hoho ukwiye, kandi wibuka ko yari imizigo ibiri bashikanye umwe, kandi uwa kabiri azi ko ari umwe amahera menshi. Ibyo bintu turabigira gute? Patrick tubimusigurira gute? Mana yanje, biragenda gute? Biragenda gute? Harya amafaranga urazi ko ari amafaranga menshi, turayakura he hamwe usanga batayashikanye? Patrick aratwica. Ndakubwira abakobwa si abana beza. Raba nk'ubu unye je kare yantelefone ndanga kwitaba, mwe yantelefone aranga kwitaba. Urumva ari ngaha turamushira iki? Gusa mviriza renda kwereke nimba koko ibyo bintu bitaramushikiriye, kubera impamvu aguma gutelefona naje yantelefone, jewe telefone naciye ndayizima. Naretse irisoni riraheza, yitwa ubu navuga ko ari umuriro waheze. Hamagasha kumva uvuga ko ari ino aha dufatira umuzigo wowe ukaba uwa kabiri, wowe wibuke ko uwa kabiri ari ugoye. Eji, aha nta yandi mahitamo dufise twebwe ngaha hantu. Ntidushobora guhunga ko hadafite amafaranga namwe dufise, ntidushobora kuduha ngo tumuhunge. Ahubwo icyo dukora, dusenga Imana kuko aho tubonera aratuniga. Uramuzi ujya mugabo, uramuzi ujya mugabo ukuntu ameze. Reka dusenge Imana basi igira icyo ikora. Mana. Basi. Je umve, nukuri numva ubwoba umubiri wose nk'ubundi nukwino imvura izarema. Ahubwo ikintu gihari none ubundi bwo gasha ntituri buje gukizwa, ntabyo twoshobora. Jyane narakubwiye abakobwa si abana beza. Ko ndiko ndabibona turajya hegarema. Ubuzima buguha icyo wabubikije, ubuzima buguha icyo wabubikije. Senge. Ni ukuri nkwiye applaudi ni applaudissement, applaudi numbaze bimwe umwana yabaye uwa mbere mushiri bashamukomera amashi n'ibiki ni applaudi. Niyo rero niyo je nkwiye. Urabona Gasenge ya deal yawe basha naraye nkoze umuti dawa. Tamucane senge mugabo ujya mungu wawe arambara tu yari yanyambariye. Ha, ndabigutuye hewe senge, ndamujana siko mu hoteli ya mbere, imwe ya mbere aha muri iki gihugu cyacu niyo namujanyemo. Ni vyume vyumye mugabo mbone yuko ivyo namubwira ko avyumva. Ndamujana turatuka hejuru barazana turahura nyene twabye turicara, ndabanza ndamushira muri mood, turatwenga urabona ni muvyara turavyaruzanya. Ndavuga ati aha rero birakwiye yuko nomubarira ijambo nyamukuru ryanjanye. Umunwa wari gwanje ariko ijambo yari wantumye inde Senge. Ndabimubarira ndamwumvisha neza siko sha aravyumva. Nukuri mana ujya mukobwa ntatugeramo ico co baye ndakikwijeje kuko naraye ndakibonye. Ariko rero burya Senge ujya muhungu wawe si kunyambarira gusa no kurya yarandiriye pe. Kimwe bavuga ati umwana afungura nezera umuvyeyi, nivyo vyabaye. Ujya muhungu waraza utuntu tw'udusirimu sirimu hewe baranzaniye fagitire ndakugumwa neza neza. Erega bwa bufaranga wampa bwabaye buke. Urazi ko narinze, erega Senge narinze kugenda muri Washington City muri wese muri toilette kwinyegeza telefone umuntu kuri telefone ni ndungikira kuri rimikashi harabavye burya barinze kumpa ayandi mu mako bwa bufaranga bwose upu bwagiye nukuri kw'Imana. Yego Senge nukuri kose sinoguhisha amafaranga narise afite ndashirako. Yego karega nivyo muryango ariko Gasenge ukumva muhamu yera ariko aragucanira akakubwira utunsubize nukuri urashobora butunsubize utwo dufaranga nahomyeko. Yo, Ive, yaba ubu bwumwe bwari ikindi. Aha rero wari ukanagaye, ngo uje kwa Senge hamwe huzuye ibiti vy'amafaranga. Raba hose, raba iryo zuba ingene ryaka. Ubu ni muci vyamuye. Ive, uku kuntu ndakurusha imyaka n'ubwenge nuko nyene buruzuye. No mu Kirundi baravuga ngo igitugu kirakura ntigisumba izose, kandi ngo inyundo ngo irakura ngo ntisumba iyayujuje. Erega ndi nyogosenge, mvukana naso, uza uranyifatira ukamengo nta bwenge ngira. Hajya wibaza ibintu byose ugira ariko je ntabibonaga ibi. Nta makuru rero ufise, bavuye ngaha kuntuka Chris na King Sabasi barangiriye inama. Ndabona wari ugororotse, waruje kunsomesha jewe. Ive idiri ryawe ryabaye idirisha. Mukagasenge, ku by'ukuri ujya mwana uno munsi niho nkibona neza yuko ari umwana wo mu muryango icibyara ningwe. Ni ukuri ni wewe ngaho ku gasaka nisenge, ku gasaka uyu mwana isenge uko nyine icyo mbonye cyo ahabwira izina ryanjye tukwiye kurisangira nawe nyine agira izina ry'umuryango, kuko n'iby'ukuri n'uwacu ni ntawe mpagaze. Yego, jewe ndavye ukungene yakiriye ivyo bintu igihe nariko ndamusomesha, siko mbonye ukungene yavyakiriye n'umuhango yampaye, akaba nawe aje kuguhakanira nk'uko, nukuri sindiko ndavyumva. Bwagasenge burya ndaguye ndagarutse mbere iryo zina ndarimukuyeko. Burya mwana ntakabikiye, afise ihahamuka. Burya we nubona agasenge ko yakomeretse bikomeye. Burya nubona ko wamutaye akiri muto, erega wamusize akiri muto, hagiye yarababaye, kandi urabona ibibazo yagiye aragira, aho yagiye araca hehe, siko nyamba yaje kuba iwanje avuye ahandi hameze nabi rwose. Urabona by'ukuri ntibyamugendeye neza. Burya ibyo byose nk'ubu arabyibuka, ibyo bigwara byihamuka, urazi ko bizanana n'ubuzima bubi. Ariko gasenge si uko twari dukwiye kubikora. Senge none we kwisi ucika intege? Erega uwutosora ifuku agumizamwo akatsi. Ndakwereke ujya muhungu we nyamba ufise udufaranga na dukeyi tuzane ndamuvure trauma agwaye, kuko ujya namaze kubona agwaye traumatisme. Aho rero ni ukuvuga ikigomba kumujana, siko ubu nimuke aho namujanye muri hotel, ubu ngira nimuke ndamujane ku kiyaga, yumva akayaga, abone Tanganyika uko itemba iduga imanuka, siko gasenge. Mbere ndamurihire n'amahera agende mu bwato bamudodeshe, yumva kugira neza bijya bikomere yagwaye, bijya bikomere afise, tuvyunge tubihome tuvyomore tubishire ku muti, siko je naraye mbonye ivyo akunda, arakunda ahantu harenze. Rero senge nyama ufise utwo dufaranga na dukeyi utuzane, je ndatujane ndamukuvurira. Ive, ni ukuri kw'Imana. Ayo majambo yose uriko uramena, uriko urasuka aho ntiwogeze aho. Uraheba ukibagira n'uwo muriko muravugana. Erega ndi nyogosenge, ye nukuze urambwira amajambo yose wishakiye, usuka usuka uzura uzura ivyaboze. Noneho ndibutse hariho ikintu nibagiriye aho haruguru, ngiye kugitora, ariko nibaza ko ndagusanga ngaha. Nibaza ko ndagusanga ngaha. Reka nce ngenda muri firigo ndabe ko hari akantu gakanye mbe ndane. Ariko mana wandemye, ariko mana waremye Yvette koko urarema. Ndi umuntu kandi akamukama akayeke akacucu. Oh, ariko muvyeyi wamvyaye na wewe kanukuri nta bintu. Eka naje wiyabarikiwe n'ivyaye, dufate ko arije n'ivyaye. Oh. Ukuri kw'Imana sinakwikunda. Koko nyene uruzuba ni wa ruzuba, none sisenga binyibukije nanje reka ndamwinjirire firigo, uburiyo bwose bukanye ndabukamye. Nce nitahira none ntahuko. 3:30 ninke. Reka ndamunywere kuko nta kundi. None rero raba ingene dutanguye kubundabunda, twataye wakuba nta hantu ntamwe turagana. Egide, gabanya ubwoba. Niyo mpamvu nakuzanye ngahanye mu bibanza bikiniramwo abana, ariyo mabalansoire. Urumva nta muntu n'umwe uza kuduhigira aha hantu, ahantu hatembera abana, ahantu haja abana, baba bazi nyine ko haza gukinira abana. Aha turashobora kuhamara n'iminsi 3. N'ubwenge bwagiye, zamaze kuruka. Aho ubona ari ikibanza giteye igomwe. Reka kunjya umutima nani, reka kunjya umutima, aha turagowe, reka kunjya umutima, uzuke gushira inama hamwe, reka kunjya umutima jewe. Ahubwo umviriza rero ikintu kimwe. Urabona wewe hariya waranagiyeyo muri Zambia urahazi. Raba umuntu ino twokwesikuruka basi aduhamera na makeya, turabona ukuntu duhungira hariya. Yo wumva hariya yego ntawe twomuhungura urya mugabo ushobora kunusangayo, ariko haciye akanya. Ariko nawe yagize je kenshi rimwe rimwe urantwenza. Ni nk'umuntu wacuma amafaranga maka akanya no mukuba yobarinde ko hajyanye iyo ugowe n'urwatsi ko rutakubisa. Wibaza ngo ninde mpa amahera? Ntacyo basi wewe iyarange basi nimba ari abagenzi bajya muhora musangira ugurane nawe urabe ko ufu yarose. Rabe inyuma. Costa, ngwa hano. Mbeko ndaba ku munwa ga Costa. Erega je ngaha kwa senge nshika aho nshaka. Ndisereva. Eka nyene urisereva. Gusa ico bikoze mbona ufise inda nzungu. Ivyo vyose ugacangatiranya. Kazime Imana idukunda. Hewe. Nkubaze. Wewe gasha Constance, ko numvise senga mbwira ngo bukora ngaha gusa, kandi ngo wahora ufise ubuzi bubiri, vyagenze gute? Erega buze urambwira, nk'ubu no kuronderera n'akazi ko mu bazungu, ugakorera mu bazungu, buri uko bagohera. None gasha we wishoboye, ukaba ubangutse, wokora tubiri dutatu twose ukadukorera umwanya umwe, nta kibazo. Ive, ndazi ko atakindi ukeneye, ushaka kuba uransopa akamvamwo. Nta mwanya w'ivyo mfise, aka karampaga iki. Consta, ubwo we ntiwivye ga Consta? GM Films, good news films, double favor without limits. GN Films, Good News Films, double favor without limits.